Neges I plant heddiw, dwi'n meddwl, ydy stopiwch dodjo ysgol! Ie, dyna Garrreth yr orang-wtang yn dweud wrthoch chi I fynd i'r ysgol. Ers cyfnod Covid, mae lefelau absenoldeb ysgolion Cymru wedi codi, a mwy o blant yn dewis aros adre. Ond yma yng Ngwynedd, mae yna drin a thrafod mawr, a hynny yng nghwmni neb llai na Garrreth yr orang-wtang. O'n i 100% yn dodjo pan o'n i'n ysgol yn. Ond doedd ddim bob tro'n bai I fi, ti'n gwybod? Weithio oedd o'n bai Uncle Raymond neu bai mam, ti'n gwybod? Achos oedd nhw'n efo mynadd. Mynd â fi i'r ysgol. Roedd presenoldeb ysgol yn uwch cyn y cyfnod clo, ac bod lot wedi newid ers hynny, mae yna amryw o resymau pan fod rhai plant ddim eisiau mynd i'r ysgol. Dwi'n meddwl lot oherwydd bod nhw'n pryderus ac yn cael eu bwlio. Dwi'n meddwl fel bwlio, ond mae'n fel anodd I deitha pobl beth sy'n digwydd. Ond heddiw, gyda help Garrreth, mae'r disgyblion wedi bod yn rhannu syniadau ar sut I gael mwy o blant I fynd i'r ysgol. Jyst roed gwobr fatha bach, fatha amser chwarae extra neu rhywbeth fel I nhw. Ella fel gael fel rŵm hefo fel stress balls a fel jyst gael dipyn bach o time yn hynna na os maen nhw'n stressed a worried a pethau. Oes, mae gan y criw yma ddigon o syniadau, ond tybed beth sydd gan Garrreth i'w ddweud? Cerddwch chi'r ysgol, achos ella un diwrnod fyddwch chi yn orang-wtang llwyddiannus a poblogaidd fel fi. A neges Garrreth yn glir felly, wrth geisio cael mwy o blant I fynd i'r ysgol. Mae Umrah yn bererindod, lle mae Moslemiaid dros y byd yn dod I Fecca yn y dwyrain canol. Mae'n amser I ymweld â'r garreg du yma, sef y Caba, a dangos parch at Dduw. A diwedd y flwyddyn, nes I a fy mrawd Usman gymryd rhan eleni. Mae yna wisg arbennig I berfformio Umrah. Mae'n cynnwys 2 ddarn o ddillad plaen fel arfer mewn lliw gwyn. Pwrpas y wisg yw dod mewn cyflwr sanctaidd. Cyn dechrau addoli, mae wyddw yn gam hanfodol. Mae'n ffordd o lynhau'r corff ac enaid. Mae'n bwysig I gadw at yr un drefn ac ailadrodd y camau tair gwaith. Nawr mae'n amser I ddechrau tawaf. Un o ddyfodau pwysicaf Umrah, lle mae angen cerdded o gwmpas y Caba 7 gwaith. Mae'r tawaf yn symbol o unigrwydd ac undod y Moslemiaid. Ar ôl tawaf, mae'r pererinion yn yfed dŵr Zamzam I ofyn am fyddeuant. Mor lwcus I cael y cyfle I ddod yma. Dwi wedi dod yma 2 gwaith yn barod, ond does gan llawer o pobl a dros y byd ddim y cyfle I ddod yma. A dwi'n teimlo bod fi'n mwy agos I Duw. Roedd e'n anodd oherwydd oedd e'n boeth na llawer o phobl. I orffen, mae angen cerdded pellter mynyddoedd lleol yr ardal, sef Safa a Marwa. Sai mewn Arabeg. Mae sai'n pwysig oherwydd mae'n hoffau gweithredoedd Hagar. Like Ibrahim, a Garrreth oedd Safa a Marwa 7 gwaith. Chwilio am ddŵr a fi mam Ismail. Taith bwysig iawn I bob Muslim felly, a chyfle I ddod at ei gilydd. Umrah Mubarak! Diwrnod Santes Dwynwen, dydd y cariadon. Mae'n gyfle I gofio stori Santes Dwynwen ac I roi cardiau ac anrhegion I ddangos cariad tuag at bobl chi'n ei caru. Ond beth yw stori Santes Dwynwen? Wel, tywysoges oedd hi, a syrthiodd mewn cariad a dyn o'r enw Meilod. Ond doedd hi ddim yn cael ei briodi. Felly gwyddiodd I helpu anghofio ei chariad a gofyn I Duw ofalu am holl gariadon Cymru. Ac yma yn ysgol Gwaelod y Garth ger Caerdydd, maen nhw wedi bod yn dysgu ac yn dathlu'r hanes. Byddwn ni'n cael disgo Santes Dwynwen, byddwn ni'n gwisgo dillad ein hunain a byddwn ni'n cael byrbryd a diodydd. Mae'n eitha neis. Just mynd lan i'r neuadd a just dechrau dawnsio. Rwy'n credu bydd na fel pethau calanau ar y wal I wneud pobl yn gwybod bydd yn Santes Dwynwen disgo. Ni'n cael disgo gyda fy ffrindiau. Ydw yn edrych mewn llawer a y mwyaf fi'n hoffi'r disgo yw I bwyta byrbryd a dawnsio gyda ffrindiau.
Ni'n cael disgo Santes Dwynwen i dathlu'r dathliad a i gwrando i caneuon Cymraeg oherwydd mae Santes Dwynwen yn stori Cymraeg. Be am ala Carden? Oes na fwriad fan hyn i wneud hynny eleni? Sa'n rili'n gwybod, rwy'n credu falle na i rhoi ei i mam a dad oherwydd does gen i fi neb i rhoi ei, really. Fi'n rhoi cerdyn i mam a dad wedyn fi'n rhoi fel anrhegion bach i chwaer bach fi. Mam a dad. Felly, be am anfon Carden neu anreg at rhywun chi'n ei garu i ddymuno diwrnod Santes Dwynwen hapus iddyn nhw?